Ya ahlal kitab, lima takfuruna bi ayatillah. Hei ahli kitab, kowe iki jane ngopo to? Takfuruna bi ayatillah, kok mengkufuri, tidak percaya dengan ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Padahal di dalam kitabnya itu sudah jelas bahwa nabi penutup akhir zaman nanti ismuhu Ahmad misalipun cara teng Al-Qur'an, dan di dalam kitab-kitab ahli kitab menika saya tadi matur di awal sudah dijelaskan detil-detil bahkan wujud fisiknya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa antum tasyhadun, dan engkau menyaksikan. Di dalam keterangan tafsir yang lain, bahkan ahli kitab ini lebih hafal ciri-ciri nyuwun sewu nggih, ciri-ciri Nabi akhir zaman menika tinimbang ciri-ciri anaknya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sholatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Bapak Ibu sedaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, senajan to enjang punika mendung tanpa udan nggih. Oh Jawa punen. Oh alhamdulillah nggih. Sing pinaringan Jawa mugi-mugi tondo rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Sing pinaringan mendung mugi-mugi ingkang mendung namung langitipun boten pikiran lan manahipun dipun tambah enjang menika dipun wiwiti ngaji, mugi-mugi ikhtiar kula panjenengan sami lampah saking dalemipun piyambak-piyambak dipun tambahi ridho lan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, monggo sami dipun bika surat Ali Imran ayatipun swidak songo nggih 69. Sampun pinanggih sedaya. Ali Imran 69. Kita waos sesarengan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waddat ta'ifatum min ahlil kitab. Waddat ta'ifatum min ahlil kitab. Min ahlil kitab law yudillunakum. Min ahlil kitabi yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yudilluna illa anfusahum illa anfusahum wa ma yash'urun. La anfusahum wa ma yash'urun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo kula nyuwun reksa dumateng Allah saking panggodanipun setan ingkang rinanjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat asma dalem Allah ingkang maha mirah
tur welas asih. Waddat ta'ifatun, temen-temen sapa sak pontong min ahlil kitabi, saking ahli kitab, lau yudillunakum, yento nyasarake iya taifah ing sira kabeh, wa ma yudilluna, lan ora nyasarake iya taifah illa anfusahum, kejaba ing awake taifah dhewe, wa ma yash'uruna, lan ora ngerti iya taifah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ayat 29 surat Ali Imran menika mujudaken gambaran kedengkian, utawi dengki itu bahasa Indonesia nggih. Cara Jawanipun sirik nggih. Oh, serik. Nek syirik mangke benten. Nggih, serik. Serikipun kaum Yahudi dateng kaum muslimin wektu semanten nalikanipun pirsa bilih Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dados teng ayat nginggilipun inna aulan nas, sebagus-bagusnya, sedekat-dekatnya keturunan yang paling top sepeninggal Nabi Ibrahim alaihissalam nunijah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di dalam perhitungan Allah Subhanahu wa taala tentunipun Nabi Ibrahim menika nak gadah kalih putra nggih, kalih-kalihipun dados Nabi Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ismail alaihissalam kalih Nabi Ishaq alaihissalam. Turutanipun Nabi ingkang kathah menika saking Nabi Ishaq alaihissalam mangke turun Nabi Yakub alaihissalam, ajeng mangke sak sampunipun Nabi Yakub wonten Nabi Yusuf lan sak piturutipun menika kathah nabi saking jalur Nabi Ishaq alaihissalam. Mila kawastanan Nabi Ibrahim menika Abul Anbiya, karena dari jalur beliaulah menika nggadahi keturunan nabi lan rasul utusanipun Allah ingkang jumlahipun kathah. Nah, sawijining wekdal takdiripun Allah menika sanes sak sampunipun keturunan Nabi Ishaq alaihissalam menika dumugi Nabi Isa alaihissalam menika terputus, lalu berpindahlah kenabian itu dari jalur Nabi Ismail alaihissalam. Milo secara manusiawi ibu bapak yang dirahmati Allah ada sikap nggih niku wau ingkang nami iri, dengki, serik lan sedulur-seduluripun datang Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sejak Nabi Ismail itu tidak ada jalur kenabian, tidak ada yang diangkat nabi lan rasul utusanipun Allah, kok ujuk-ujuk sampai Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi nabi dan rasul utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Ajeng badhe pripun melih wong menika sampun pepestanipun Allah Subhanahu wa taala. Kados enjang menika. Wau sing saking kilen mendung mawi udan. Sing saking kidul wetan namung pikantuk mendung tok.
pun mboten saged ngarani mbok rada wonten srengenge sithik to Gusti Allah, mboten saged. Karena itu sudah menjadi takdir Allah Subhanahu wa taala. Kantun nampi lan dipun syukuri. Nah, sikap syar'i itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah oleh sebagian kelompok wonten ing mriki dipun sebut waddat thaifah. Betul-betul terjadi bahwa ada thaifah. Thaifah menika sekelompok kecil. Sekelompok kecil dulunya. Nah, kan kalau panjenengan sami riyen kan nggih, saking bani nopo niku nggih namung bertemunya 2 orang, lajeng saya kata. Riyen pun menika wonten sekelompok alit saking min ahlil kitab, saking golongan ahli kitab menika wonten ing tafsir dipun maknai ahli kitab wonten mriki tiang-tiang Yahudi menika ingkang lau yudillunakum, pengennya menika badhe nyesataken kaum muslimin. Nanti nyesatkannya seperti apa di ayat 70. Badhe menyesatkan sinten? Kaum muslimin. Mila mangke Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saumpami panjenengan sami derek ngaji tafsir mungkin di kesempatan atau di tempat ngaji yang lain, biasanipun wonten sebagian ulama yang mengaminkan adanya kisah-kisah Israiliyat nyuwun sewu. Wanci cirios menika yang menyampaikan dari sederek-sederek ahlul kitab. Lan wonten sebagian ulama yang berhati-hati boten ginakaken kisah-kisah Israiliyat. Wonten mangke. Kalau saumpami wonten perbedaan pendapat dipun sami mangertosi karena wonten sebagian ulama ingkang berhati-hati menanggapi kisah Israiliyat. Nggih. Wonten sebagian ulama yang tetap menggunakan kisah-kisah napa Israiliyat menika. Lau yudillunakum badih menyesatkan kaum muslimin. Wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun, lan boten sami nyesataken tiang-tiang ahlul kitab kala wau kejawi nyesataken dheweke piyambak. Bagian yang lain saya ingin menyampaikan Ibu Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, karena ini tadi judulnya bab kedengkian dan iri hati. Kalau bab kedengkian dan iri hati menika papanipun wonten ing pundi? Tempatnya ada di dalam hati. Terus kalau ada orang yang dirinya itu nyun sewu tertanam di dalam hatinya iri, cara jawanipun serik kalau wau, datang tiang sanes sejatosipun yang rugi itu bukan yang diireni, tapi yang sungguh dirugikan dirinya sendiri. Terus wonten tiyang dielek-elek ngoten niku nggih, wah jan rarti napa. Pokoknya ada orang yang dijelek-jelekkan itu sesungguhnya yang jelek bukan yang dijelekkan, tapi yang menjelekkan dirinya sendiri. Tapi wa ma yashurun, dirinya tidak sadar. Dan dahsyatnya penyakit hati ini Ibu Bapak yang dirahmati Allah, kalau panjenengan sami nek watuk segera ngunjuk napa? Obat watuk cetha, resepipun cetha. Nah, obat hati ini resepnya kembali kepada diri masing-masing. Saumpami nderek ajaran Islam nggih, tentu mawi salat, mawi zikir lan kathah amaliyah sanesipun yang pada pokoknya untuk membersihkan hati masing-masing. Yang tahu resepnya, dosisnya nggih, hanya kita sendiri. Karena disitulah Bapak Ibu yang dirahmati Allah, penyakit hati ini seringkali tidak disadari. Lan mugi-mugi dari hikmah pelajarannya orang-orang ahli kitab waktu itu yang hendak menyesatkan kaum muslimin, pangandikanipun Allah sejatosipun bukan kaum muslimin yang dirugikan karena disesatkan oleh orang-orang Yahudi, tapi dirinya lah yang sesungguhnya merugi. Karena sebetulnya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, di dalam kitab ahlu kitab itu baik Nasrani maupun Yahudi dijelaskan betul detail Nabi akhir zaman. Itulah mengapa saumpami matur wekdal semanten wonten tasih famili ini pun Khadijah radhiyallahu anha, pendeta Bukhara wekdal menyaksikan Nabiullah Muhammad SAW sedang berdagang sampai Syam, itu tahu persis, oh ini
mesti Nabi Allah Muhammad SAW yang disebutkan di dalam kitab-kitab mereka. Dari ujung rambutnya, wajahnya, matanya, bentuk fisiknya itu dijelaskan di dalam kitab-kitab Yahudi maupun Nasrani. Ananging karena tertutup, akan tapi karena tertutup dengan penyakit hatinya, mau dikata apapun juga tidak akan percaya. Dan disitulah Bapak Ibu yang dirahmati Allah bahaya tentang penyakit hati. Monggo mangke sami dipun dosisi piyambak-piyambak kinten-kinten apa yang masih tersisa di dalam penyakit hati kula panjenengan sami nika. Tapi sepindah malih hakul yakin melalui ayat ini yang bisa diambil ibrahnya niku wau Bapak Ibu yang dirahmati Allah, bahwa penyakit hati itu tidak lain yang rugi adalah dirinya sendiri, tidak sedikit pun merugikan orang yang diiri, dengki dan seterusnya. Kita lajengaken ayat 70-nya. Nanti bentuk-bentuk badih menyesatkannya Allah ungkap di ayat 70 dan 71. Ya ahlal kitab lima takfurun. Ya ahlal kitab lima takfurun. Lima takfuruna bi ayatillah. Lima takfuruna bi ayatillah. Bi ayatillahi wa antum tashhadun. Bi ayatillahi wa antum tashhadun. Ya ahlal kitabi, hei ahli kitab, lima takfuruna, krono opo podo kufur sira kabeh bi ayatillahi kelawan piro-piro ayat ayati Allah, wa antum hale utawi sira kabeh tashhaduna podo anyekseni sira kabeh. Ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, teng ayat 3 dosa kan kula matur taifah sebagian kecil. Itu yang menyebabkan Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saumpami kula panjenengan sami mirsani dunia internasional hari ini, Yahudi yang berdekatan dengan sederek kaum muslimin Palestina, kali Yahudi ingkang menawi lenggah wonten ing Inggris napa teng Amerika, boleh jadi nggadhahi sikap yang berbeda. Nggadhahi sikap yang berbeda. Maka saged dipun saksikan di HP pintaripun masing-masing. Ingkang kawula ngertosi wekdal Zionis Israel saat menika memerangi Palestina, sederek Yahudi yang ada di mana? Di Inggris maupun di Amerika menika ugi demonstrasi, Pak. Demonstrasi untuk protes datang sederekipun yang seagama sebetulnya, sama-sama Yahudi tapi tinggalnya di Palestina sana. Ingkang ngantos sak menika sedang boten telas-telas anggenipun berperang. Kalau namung badhe menggambarkan sebetulnya Yahudi itu juga tidak satu. Nggadahi kelompok-kelompok yang berbeda-beda dan nggadahi sikap ugi yang berbeda-beda. Kados dene nyuwun sewu kondisi kaum muslimin hari ini juga nggadahi, kalau teng Indonesia nyebutnya ormas nggih, organisasi masyarakat. Wonten Muhammadiyah, wonten NU, wonten Persis lan liya-liyanipun misalipun menika tentu ugi pada bagian tertentu nggadahi sikap-sikap yang berbeda. Tapi umumnya kalau mangkih menyoal bab Palestina sedaya sami
Pilih mugi-mugi sedaya dipun pulihaken datang kemerdekaannya masing-masing. Saya hanya ingin menggambarkan ternyata Yahudi itu juga tidak satu. Bahwa kemudian selama ini nyuwun sewu pokoknya Yahudi ki elek nonton nggih. Ternyata ada sederek Yahudi di Inggris melihat nyuwun sewu fenomena kejadian wonten ing yang dialami oleh saudara seiman mereka sama-sama Yahudi yang tinggal di Palestina itu juga melakukan protes. Ayat 70 ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pengen apa fenomena ini perlu kami sampaikan. Allah menyebutkan ahli kitab ini dengan kalimat yang indah Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dengan ya ahlal kitab. Kados dene nalikanipun Allah menyebut manusia dengan ya ayuhan nas. Jadi kalau di dalam ilmu bahasa Arab itu Allah menyebut hambanya itu dengan kalimat sang pencipta dengan ingkang nyipta zat seluruh alam ini dengan hambanya. Niki caranipun Allah, meskipun nyuwun sewu yang bersangkutan itu napa mboten kersa iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Napa malih kula panjenengan sami menika sebagai makhluk ciptanya Allah ketahipun senajan to bertemu dengan orang-orang sing dablek banget misalipun. Nggih, nek cara Zionis Israel sak menika kan dablek banget. Pun dikandani bola bali. Pun di kirangan dijewer kalih PBB napa mboten gitu. Tapi banyak negara sudah melakukan demonstrasi tur nggih ngeyel mawon. Tapi tetap anggenipun matur melalui firman ini Allah contohkan dengan ya ahlal kitab, menyebutnya tetap dengan kalimat yang manusiawi karena mereka tetap memiliki hati nurani Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sehingga biasanya pun hati itu akan tersentuh kalau anggenipun matur juga dengan hati. Kalau anggenipun matur kalih ya-yaan nggih mesti niku pun malah dijak gelut sisan salipun nggih. Nah, ya ahlal kitab. Dan yang lebih menarik lagi wonten ing mriki Allah mawi pertanyaan Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Terus ibarat wonten lari nakal niku mboten jan wingi ngeyel tenan to mboten. Tapi pertanyaannya dibalik, "Le, kowe iki jane ngopo ah?" Karena setiap anak yang mungkin melakukan yang dianggap selama ini nakal mesti wonten sebabipun nak ngoten. Niki matur begini yang paling paham biasanya Bapak Ibu guru. Napa mulai Bapak Ibu guru BK nggih. Kulino nangani anak-anak yang istimewa itu. Teng mriki nggih sami Allah tanglet datang ahli kitab wau. Ya ahlal kitab, lima takfuruna bi ayatillah. Hei ahli kitab, kowe iki jane ngopo to? Takfuruna bi ayatillah, kok mengkufuri, tidak percaya dengan ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala. Padahal di dalam kitabnya itu sudah jelas bahwa nabi penutup akhir zaman nanti ismuhu Ahmad misalipun cara teng Al-Qur'an, dan di dalam kitab-kitab ahli kitab menika saya tadi matur di awal sudah dijelaskan detil-detil bahkan wujud fisiknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa antum tasyhadun, dan engkau menyaksikan. Di dalam keterangan tafsir yang lain, bahkan ahli kitab ini lebih hafal ciri-ciri nyuwun sewu nggih, ciri-ciri nabi akhir zaman menika tinimbang ciri-ciri anaknya sendiri. Kan nek cara riyen kan banyak anak banyak rezeki. Itu tersimpulkan karena nyuwun sewu generasi-generasi terdahulu Bapak Ibu yang dirahmati Allah menika anakipun biasa nggih wonten. Misal nek cara raja riyen karena istrinya selain banyak, selirnya juga banyak, anaknya ada ratusan misalnya. Itu wajar mawon. Lebih hafal ciri-ciri nabi terakhir daripada hafal anak-anaknya sendiri. Karena memang di dalam kitab-kitab ahli kitab itu disebutkan betul ciri-ciri tentang nabi akhir zaman menika. Ananging wau mila Allah berikan pertanyaan dengan lemah lembutnya, ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillahi wa antum tasyhadun. Padahal kowe nak ya wis ngerti to. Ini kalau
cara di sekolah, "Le, kowe ngopo to kok melompat pager mau?" Nak wis itu to pager ki dhuwur. Wonten napa? Ceringit-ceringite barang. Kok ya tetep melompat. Nggih. Iki mangke benten kalih guru sing radi galak misalipun. Gini, langsung dijewer misalipun. Iya. Nah, mangke biasanipun lare wau saumpami di kalih dilus-lus, mangke muncul niku sebabipun. Misal saumpami pelakunipun piyambakan lare wau namung setunggal, nggih nganu Pak, wau niku kula terlambat. Petindak dihukum lompat pager. Nah, ketemu. Oh, ternyata karena anaknya terlambat jadi lompat pagar. Oh, berarti sesuk meneh le telat dikerepke. Ini cara Bapak Birin nggih. Kalau hal ini diterapkan, oh nggih siap Pak. Kalau anak sekarang. Nah, berarti diganti redaksi ini pun. Besok meleh ampun telat. Maka diparingi napa checklist nika. Lan liya-liyanipun. Ini namung tamfil mawon bila Allah Subhanahu wa taala dateng kawulanipun senajan to ngeyel banget dikandani mawon masih ada peluang untuk diberikan kesempatan ditanya. Padahal sudah jelas-jelas aturannya. Cara lari sekolah kan pasti awal-awal sekolah nih ada nama orientasi siswa ngoten nggih. Nah, itu pun dicetakke niku aturan sekolah dan seterusnya. Mbok menawi sing lompat pager wau pas wonten orientasi sekolah teng kamar mandi terus mboten atas. Nggih, kita lajengaken. Ayat 71 nipun nggih. Pas rukuk niki. Ya ahlal kitabi lima talbisunal haqq. Ya ahlal kitabi lima talbisunal haqq. Lima talbisunal haqqa bil batili wa taktumunal haqq. Lima talbisunal haqqa bil batili wa taktumunal haqqa wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun. Ya ahlal kitabi, ahli kitab, lima talbisun, krana apa nyampur sira kabeh al haqqo ing perkara hak bil batili kelawan batil wa taktumunal haqqo lan nyentengake sira kabeh al haqqo ing perkara hak wa antum hale utawi sira kabeh ta'lamuna iku ngerti sira kabeh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, nah di antara pertanyaan Allah salajengipun mangke wonten ing keterangan tafsir itu biasanya dijelaskan kebiasaan orang Yahudi itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah menika kalau dalam istilah bahasa Indonesia serigala berbulu domba. Pada suatu saat Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tiang-tiang Yahudi itu datang di komunitas kaum muslimin. Wekdal salat nggih, nderek salat pokoke. Nggih, wekdal salat nderek salat. Ananging nyuwun sewu mangke sak sampunipun nderek salat bali saking salat niku nggih kundur dateng keyakinanipun piyambak wau ingkang nami Yahudi wau.
Wonten ing mriki mila dipun sebut talbisunal haqqo bil batil, nyampuraken perkawis ingkang hak kalian perkawis ingkang batil. Wa taktumunal haq. Kalau di bahasa Indonesia mangke taktumun menika menyembunyikan. Nggih. Niki cara teng ayat tulisan pegon niku nyentengake. Nggih. Meringankan perkara yang hak karena dianggap remeh, wa antum ta'lamun, padahal dirimu itu mengetahui. Dan ini pertanyaan Allah yang kedua, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ditujukan bagi orang-orang Yahudi tadi karena memiliki kebiasaan mencampurkan perkara yang hak dengan perkara yang batil. Ilo saking menika, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, perkara yang hak dan yang batil ini sama halnya dengan perkara soal siang dan malam, tidak bisa dicampur adukkan, sama halnya dengan air dan api, banyak yang berlawanan di alam dunia ini untuk menunjukkan bilih sampai akhir zaman tidak ada kesempatan untuk mencampurkan perkara yang hak dengan yang batil. Misal mangke wonten ing perkara tauhid nggih, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, wonten tiyang menika njejegaken salat gangsal wekdal sebagai bentuk iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kula menika namung minembah dumateng paduka Gusti Allah wa iyyaka nasta'in, kalau nyuwun pertolongan ugi namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tur ugi nek pas pikirannya pet-petan ngoten nggih. Pas pikirannya pet-petan, kalau anak muda mungkin tantangan hari ini nyuwun sewu Bapak Ibu yang dirahmati Allah dengan lewat narkoba, lewat sarana-sarana yang lain ingkang harapanipun itu menghilangkan pet-petanipun kalau mau. Itu satu hal. Dan di situ Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau mau jujur-jujuran, sebetulnya Islam itu sudah memberikan fasilitas lewat zikir, salat. Senajan to salatipun dereng khusyuk, pokoknya di cara ngaji teng pesantren itu dikhusyuk-khusyukke. Supaya napa? Membantu sholatnya itu menjadi solusi atas permasalahan yang sedang dimiliki, minimal nafas dan pikirannya itu menjadi lancar karena sholatnya. Baca Quran nggih ngoten, las-lasan insyaallah nafasnya normal. Tuh nek baca Quran ngebut nika, wah mesti le nafas kali ngos-ngosan barang. Nah, itu misalipun. Dan itu sekali lagi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, gumantung lan kundur dumateng kula panjenengan sami. Nah, kundur datang orang salat tadi karena sudah prinsip minta tolong kepada Allah, tur tasih ngicipi. Wah, biyen tau disaranke nek ana perkara sing pet-petan lunga ning nggone wong pinter katanya. Ya, salatnya jalan, iki nek cara ngaji biasanya pun disebut dengan STMJ. STMJ niku salat terus, maksiat nggih jalan. Iku iki nggih repot niki mangi. Senajan to mangke wis ben men malaikate bingung. Aku ya salat, aku ya ning nggone wong pinter. Nah, niki kalau sudah matur begini karena perkara akidah jelas mangke dosanya masuk dosa besar kesyirikan. Saya ingin matur Bapak Ibu dirahmati Allah, kalau kita semua kula panjenengan sami sudah mantap di jalan kebenaran, monggo dipun jagi itu jangan sampai dicampur adukkan dengan perkara yang kotor lainnya. Ibarat nyun sewu, kalau di pepatah bahasa Indonesia kan ada istilahnya nila setitik bisa merusak susu sebelanga. Susu itu kan sudah banyak manfaatnya, ampun ngantos dicampur dengan nila setitik tadi yang sesungguhnya bisa merusak khasiat susu yang sudah bagus, putih, bersih, harus dicampur dengan kotoran. Mesti hasilnya juga lain. Atau pakai ilmunya air bening. Nah, toya petak menika kalau airnya jernih itu dilihat juga nyaman. Dan dilihat nyaman itu pasti diminum juga nyaman. Terus onten deg-dege niku kali ngeten iki. Mesti niku pun mikir. Karena sudah tercampur dengan apa? Perkara kotor yang lainnya. Menawi mengatakan Bapak Ibu yang dipun rahmati Allah, yang bisa kami sampaikan surat Ali Imran ayat 69 sampai 71 sekalipun menggambarkan kondisi orang-orang Yahudi ahli kitab pada masa Rasulullah SAW,
Mugi-mugi juga bisa diambil ibrohnya, pelajarannya untuk kita semua, untuk kehidupan kula panjenengan sami hari ini. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.